Dibata kap jagaisa gedang berngi, sangana aku medem nderbi nai. Je me da aku bas erpagi-pagi, gelarNdu kupebelin ras kupuji. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Bage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Kawali dage aku gedang wari, meriah tasa gulut gia sekali. Ersalanglah ukurku genduari, la banci kulakoken si mehuli. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale. Enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari dage sipesikap ukur ras pusuhta guna menghadap man Tuhan i bas melayani i bas wari pepagi enda. Sope denga simulai kebaktinta sipuji dage Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 221 ayat si pemena. Pesikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serbut, si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Ban Ia si mereken pengadin, makana kita dorek minter kelin. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Turang ras senina, i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga kebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momonta enggo i-share-ken i bas WA Jemaat Bandung Barat, bage pe lit penagasen i bas Romawi 5 poin si peteluken. Pemasu-masun Melvin Samuel Sitepu, anggota GBKP Runggun Bandung Barat, ras Kinasih Saraswita, anggota Gereja GKI Kuitang. Pada hari Minggu tanggal 15 2020 jam 3 WIB di Hotel Sheraton melalui live streaming. Enda me lebe, enda me momo si penegasen, bengket kita kata penaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sendah iperingeti me wari reformasi gereja si ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gereja si terus-menerus mpelimbarui Tuhan arah pendahin bage pe gerejanta, gelah kiniteken perpulungen reh dewasana. Arah kebatin enda, kita pe ipersingeti gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembaharuan si membangun kiniteken si reh dewasana i bas gerejanta. Mari dage kita sipersikap ukurta ngadap man Dibata si mabai gereja, perpulungen ras kita tedis, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 221 ayat si peduaken. Salanglah pusuhta, adi nembang man baNa. Pusuh si gulut, si ndongkelisa, totokenlah ku Ia. Man Ia si mereken pengadin, makana kita dorep minter kelin. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Sibenaken kebaktinta, i bas gelar Tuhan Bapa si erkuasa nandangi kerina doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap pelimbarui gerejaNa. Perkuah ate ras dame i bas Tuhan Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, si engkawali peberkat ras permulihta genduari nari seh rasa lalap. Amin. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Tuhan. Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan, lako ngamburken dingen ngeruntuhken, lako ngkerapken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan. Jeremia 1 ayat 10. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-enden 187 ayat 1 seh 2. Gegoh kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kubahan. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna. Kuasa doni la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Adi dua telu kalak ia, tutus pulung i bas gelarna. Reh me ia ku tengah-tengahna, sabap enggo ipadankenna. O Tuhan, kupindo Kamlah saja, nemani geluhku tiap jam. Amin tah kentisik saja gia, la ateku erleka ras Kam. Perpulungen banci kundul. Pujin man Tuhan si pelimbarui geluh manusia, sibacaken alu responsoria. Dibatanta la erngadi-ngadi ngepkep dingen pelimbarui gerejana, gelah reh dewasana kiniteken perpulungen, dingen reh sikapna gereja nehken keleng ate Dibata i tengah doni enda. Pujilah Tuhan si negu-negu perdalanen gereja. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, terpujilah Kam rasa lalap. Dibatanta kap Raja si erdolat, si make anak-anakNa i bas mpelimbarui kegeluhen gereja. Kita kerina pe tetap idilona jadi anak-anakNa, guna tetap maba kiniulin kegeluhen gerejana. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, tetap kami ipakeNdu jadi temanNdu maba kiniulin i bas kegeluhen gereja. Terpujilah Kam rasa lalap. Ia kap Tuhanta, kita me bangsa si ikelengina. Marilah kita tetap ndengkehken pendilona. Sipuji dage Tuhan si tetap mpelimbarui gerejana alu ngendeken Kitab Ende-enden 187 ayat si peteluken. Tiap wari Tuhan kap ras aku, pemerena nge geluhku e. IangkatNa adi guling aku, talukenNa iblis jahat e. Malem kal ateku temanina, keleng ate dem kap bas ia. Tah ndekah tah kentisik pe gia, la ateku sirang ras ia. Mari sidengkehken berita kerna dosa manusia. Dibata tetap ndilo kita anak-anakNa, mpelimbarui kegeluhen gerejaNa. Adi situlihken ku bas perdalan geluhta, kuga nge kita ngayuken pendilo Dibatanta enda? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta guna kiniulin gerejanta? Marilah kita bengket ku bas paksa teneng, sibenaken. Mari sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari alu ngendeken Kitab Ende-enden 374 ayat 1 seh 3. Yesus ulu kegeluhenku, Kam ngenca pengendesenku. Kalak keleng ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernahan pusuhku, si erkeleng ate man bandu. Kugelem pedah ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, pernahan pusuhku, si erkeleng ate man bandu. Kugelem pedah ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. KekelengNdu, o Tuhan, tanNdu si negu bas percuban. Erpelin geluhku iban Kam, kupuji Kam, Tuhan si mbelin. O Tuhan, pernahan pusuhku, si erkeleng ate man bandu. Kugelem pedah ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Alu mehamat, perpulungen asa bancina radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Tuhan, aku nehken kataNa man banta si ngakuken dosa-dosanta i lebe-lebe Tuhan. Nina Tuhan, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi mbentar bagi kapas." Jesaya 1 ayat 18. Malem ateta perbahan dosanta enggo ialemi Tuhan. E maka sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden 345 ayat 1 seh 3. Enggo kami sikap dengkeh kataNdu, Tuhan ngerana. Enggo kami sikap megi kataNdu, Tuhan ngerana. Sehken kataNdu man kami min, arah kemahenNdu. Sehken pedahNdu man kami min, arah kemahenNdu. Merincuh kami nengkeh kataNdu, Tuhan ngerana. Man tendang kami bas kegeluhen, Tuhan ngerana. Sehken kataNdu man kami min, arah kemahenNdu. Sehken pedahNdu man kami min, arah kemahenNdu. Kam si pepanken kataNdu jine, Tuhan sampatlah. Kesah Badia ngajari kami megi kataNdu. Sehken kataNdu man kami min, arah kemahenNdu. Sehken pedahNdu man kami kin, arah kemahenNdu. Perpulungen banci kundul. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas padan si mbaru nari, i bas Kitap Korinti, 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17. 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17. Ibacaken kami bagenda nina Kata Dibata. Rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku, enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh. Jenari kalak si deban mbangunca i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunca. Sabap la lit palas si deban si banci ipajekken sekatan palas si enggo pajek e. e me Jesus Kristus. Ntah kalak mempergunaken emas, ntah pirak, ntah batu permata i bas ia mbangun i babo palas e, ntah ka pe mempergunaken kayu, ntah dukut-dukut, ntah nggala. Jadi tangkas me pagi pendahinna sekalak-sekalak i bas wari kerehen Kristus. Sabap i bas wari e pagi ipetangkas api me pendahin sekalak-sekalak. Iuji dingen icidahken api e pagi uga kin situhuna pendahin sekalak-sekalak. Adi pendahin kalak i bas ia mbangun e tahan api, ialokenna me pagi upahna. Tapi adi meseng pendahinna e, rugi me ia i bas upah. Tapi ia iselamatken nge bagi kalak si pulahi bas api nari. Ma ietehndu kin maka kam me Rumah Pertoton Dibata, dingen Kesah Dibata ringan i bas kam? Adi ikernepken kalak Rumah Pertoton Dibata, ikernepken Dibata me kalak e. Sabap Rumah Pertoton Dibata badia kap, janah kam me rumahna e. Seh i jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! I bas kita ndengkehken ras ngaloken Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Tuhan ras kita ertoto. Ertoto kita. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas kerina kiniulinNdu, si tetap isehkenNdu ku bas kegeluhen kami kerina anak-anakNdu. Malem ate kami, o Tuhan, keleng ateNdu tangkas man kami. E maka i bas wari MingguNdu si badia enda, ipenangki kami ende-enden pujin pengataken bujur kami man Tuhan. Janah tole ate kami, o Tuhan, i bas wari-wari dingen kesempaten si berekenNdu man kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami. Tetap min kami erdalan i bas dalan terang Tuhan. Tetap min kami ipelimbarui tep-tep wari, seh maka tambah warina, reh ngasupna kami nggeluh bagi Kristus i tengah-tengah doni enda. KataNdu jadi gegeh dingen gelemen kami, Tuhan. KataNdu kap ulu kepentaren kami. E maka i bas paksa enda, idengkehken kami ate kami kata ras sura-suraNdu, sisehken kemahenNdu nandangi kami. Kuasai kami alu kuasa KesahNdu si Badia, meteruk ukur kami, dingen idemi alu kepentaren Tuhan kami kerina. Bage pe kemahenNdu i bas kekurangen keterbatasenna, pasu-pasu dingen urapi kemahenNdu, gelah ngasup ia nehken kataNdu man kami. Ngerana dage Kam, o Tuhan, erkelangken kemahenNdu, sebab kami kerina anak-anakNdu, enggo sikap ndengkehken ras ngaloken kata Tuhan. I bas gelar Tuhan Jesus, idengkehken ras ialoken kami kataNdu e. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang senina i bas persadanta ras Kristus. Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda ibuat i bas padan si ndeka nari, e me kitab 2 Raja-Raja 23, ayat 1 seh ayat 14. 2 Raja-Raja 23, ayat 1 seh 14, kuogeken man banta Kata Dibata. Ipengadi Raja Josia persembahen man berhala-berhala. Ipepulung Josia kerina pemimpin Juda ku Jerusalem. Jenari ras-ras ia ku Rumah Pertoton itemani imam-imam, nabi-nabi ras jelma si nterem, subuk bayak bage pe musil. I lebe-lebena kerina iogeken raja alu megang Kitap Perpadanen e, si terdat i bas Rumah Pertoton e. Kenca bage tedis raja deher binangun kinirajan, e maka ibahanna perpadanen ras Tuhan, maka erkemalangen ia man baNa, make undang-undang ras kerina tuntuten si lit i bas perpadanen e, sue ras si tersurat i bas kitap e. Janah kerina jelma si nterem erpadan maka patuh ia man perpadanen e. Kenca bage iperentahken Josia Imam si Mbelin Hilkia, imam-imam si nampati ia, ras pengawal si ertugas i bas dalan bengket Rumah Pertoton, pedarat Kenca bage isuruhna ibaba ku Betel, ipengadina kerina imam-imam si enggo itangkuhken raja-raja Juda, guna mpersembahken persembahen i babo batar-batar berhala si lit i kuta-kuta Juda ras ingan-ingan deherken Jerusalem. E me kerina imam-imam si mpersembahken persembahen man Baal, matawari, bulan, bintang-bintang si ndeher, bage pe bintang-bintang si ndauh. Ipedaratna i bas Rumah Pertoton nari gambar Dewi Asera. Ibabana ku baluren Kidron i darat kuta. Icilukna, igilingna jadi abu, jenari icaburkenna ku kuburen jelma si nterem. Irontaskenna asrama ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton. Kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton, e me dilaki ras diberu, si ngelakoken dahin erlua-lua selaku penembahen man dewa-dewa kesusuren. I bas ingan e diberu-diberu nenun jubah si ipake guna ersembah man Asera. Ibabana ku Jerusalem imam-imam si lit i bas kuta-kuta Juda. Kerina batar-batar ingan persembahen si lit belang-belang negeri e, imelketina. Iruntuhkenna pe batar-batar hantu kambing si lit deherken kerabangen si ipajekken Josua, gubernur kuta e. E me arah kawes kerabangen si mbelin, adi kalak bengket ku bas kuta e. Kerina imam-imam e la ibere ndahiken dahin imam i bas Rumah Pertoton, tapi banci man roti si la itama ragi, si isikapken man teman-teman imam si deban. Topet, e me ingan ersembah man berhala-berhala i baluren Hinom, pe imelketi Raja Josia. Si e ibahanna gelah olanai ise pe mpersembahken anakna dilaki, ntah anakna diberu jadi persembahen tutungen man dewa Moloh i je. Iaguina pe gana-gana kuda si enggo itangkuhken raja-raja Juda, guna nghamati matawari, janah gereta kuda si ipake guna si e icilukna. Si enda kerina inganna i bas kesayan rumah persembahen, deherken pintu gerbang, janah la ndauh i bas kamar Natan Melek nari. Ia sekalak pegawai tinggi. Batar-batar persembahen si ipajekken raja-raja Juda i datas tarum istana, i babo kamar Raja Ahas, rikut ras batar-batar si ipajekken Raja Manase i bas duana kesayan Rumah Pertoton e, iruntuhken Raja Josia. Iperperkenna batar-batar e seh getem, jenari iambakkenna ku baluren Kidron. Imelketi Josia pe batar-batar si ipajekken Raja Salomo arah timur kuta Jerusalem, arah selatan Uruk Seton. Batar-batar e ipajekken Raja Salomo nai man ingan persembahen, man berhala-berhala si ciga ate, e me Dewi Astarte, sembah-sembahen kalak Sidon, Kemos, dibata-dibata bangsa Moab, ras Moloh, dibata-dibata kalak Amon. Tiang-tiang batu e ipenggal-penggal Raja Josia, janah gana-gana si pajekken guna ngamati Dewi Asera itabahna. Jenari taneh inganna pajek ndai itamburi Raja Josia alu tulan-tulan manusia. Terjeng jenda kata Dibata. Syalom, mejuah-juah kerina perpulungen Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tema si seh man banta i bas wari Minggu enda, reformasi spiritualitas. Reformasi spiritualitas. I bas Minggu Reformasi Gereja enda, sura-sura Dibata ngingetken kita mulihi kuga perdalinen sejarah gereja si tetap ipelimbarui Dibata arah bapa-bapa gerejanta nai. Siinget maka sitik kal kerna sejarah reformasi, muncul erkiteken gereja lanai erdalan sue ras sura-sura Dibata. Lanai Pustaka Si Badia si jadi ulu kebenaren, bage pe ulu kebijaken pelayanan gereja paksa si e. I ja sieteh sendiri, i bas tanggal 31 Oktober 1517 me, reformator gereja Martin Luther memprotes alu keras kerina kebijaken gereja si lanai sue ras kata Dibata, kerina praktek-praktek pelayanan si lanai sue ras sura-sura Dibata, bage pe kerina cara nggeluh orang-orang kudus yang dipercayakan Tuhan melayani Tuhan, yang jauh dari kehendak Tuhan. Bena-benana kal enda muncul erkiteken Gereja Katolik mpedarat surat indulgensi, e me surat penghapusan dosa, si ngataken maka dosandu banci ialemi dikune persembahenndu melala. Ini yang sangat keras dikritik oleh Martin Luther. Uga ia memprotes kebijaken si lanai sue ras sura-sura Dibata. Je me kari lahir Tri Sola, si itandai kita alu Sola Gratia, Sola Fide, dan Sola Scriptura. Uga Martin Luther ras bapa-bapa gereja si deban mengembalikan gereja pada kehendak Tuhan. Pemahaman gereja si salah iulihken ku bas pengajaren si benar soal keselamaten ras pengampunen dosa. Maka i bas Dibata ngenca lit keselamaten, sola gratia. Dan itu bisa kita terima dengan iman kepada Kristus. Dan yang menjadi petunjuk kehidupan kebenaran yang paling tinggi di dalam kehidupan anak-anak Tuhan dan gereja adalah Alkitab, sola scriptura. Memang perjuangan enda cukup panjang. Lit si terkenal i bas masa reformasi e, peristiwa Perang 30 Tahun, 1618 sampai 1648. Perang yang memakan korban cukup banyak. Perang antar gereja. Janah enda iakhiri alu sada perjanjian dame si tergelar Perjanjian Westfalen. Enda menjadi puncakna. Dungna gereja si erperang ndai berdame, janah diakui ada gereja Katolik, ada gereja Lutheran, ada gereja Kalvinis. Nah, enda proses. Uga Dibata membaharui, la ate Dibata si tuhuna gereja lari dari jalur yang sudah Allah tetapkan. Menjadi kawan sekerja Allah, menyatakan rahmat Allah ke tengah dunia. Janah adi ngerana kita soal gereja, kehidupan gereja itu secara institusi dan pelayanan tidak bisa lepas dari kehidupan pribadi-pribadi kita sebagai gereja yang paling mendasar. E maka sekalenda reformasi spiritualitas ini dimulai dari pribadi-pribadi kita sebagai gereja. Adina sinen ndai ku bas pengogenta si pemena, jelas kal kataken Rasul Paulus, "Kam pe bangunen Dibata kap, kam rumah pertoton Dibata kap, ingan Kesah Si Badia erdahin. Kuga kita sekalenda melakukan reformasi, mengembalikan kehidupan kita kepada apa yang menjadi kehendak Allah, menjadikan kehidupan kita kembali kepada prinsip kebenaran berdasarkan Alkitab, hidup beriman berdasarkan Alkitab. Adina sinen Martin Luther, ayat yang dia angkat menjadi ayat reformasi adalah Roma 1 ayat 16 seh 17. Injil adalah kekuatan Allah. Arah Injil me ipetangkas Dibata, uga Dibata ngerembakken diriNa ras manusia. Arah Injil me ipetangkas maka ibenaken i bas kiniteken, ras idungi i bas kiniteken. E maka kuga kita sekalenda sebagai anak-anak Dibata ngasup mereformasi kehidupan kita. Mungkin saja oleh karena situasi kegeluhenta genduari enda, oleh karena tuntutan zaman, oleh karena kemajuan zaman, oleh karena kesibukan kita, oleh karena tuntutan kebutuhan, spiritualitas kita lanai sue ras sura-sura Dibata. Lanai je spiritna tading tualna. Mengandalkan diri, tual ka e. Mengandalkan harta, pangkat, tual ka e. Seakan tidak perlu Tuhan, tidak perlu persekutuan di gereja, e pe tual ka e. Lanai je spiritna, tading tualna. Itu yang perlu kita perbaiki di dalam kehidupan kita sebagai anak-anak Tuhan ku lebe wari enda. Adi ndai sinen reformasi spiritual si bahan Martin Luther. Dosandu banci ialemi adi galang duitndu, galang persembahanndu nina. Seakan dia bisa menyelamatkan dirinya. Seakan keselamatan itu bisa dibeli dengan duit. E maka sekalenda uga kita merubah itu semua. Si la payo, si la jore, si banci erbahanca ndauh kita ras Tuhan, kita perbaiki. Kita kembali kepada prinsip kebenaran di dalam Kristus. Mari sinen sura-sura Dibata arah bahan khotbahta i bas wari si sendah. I bas 2 Raja-Raja 13, 23 ayat 1 seh 14, ituriken i je kerna sekalak raja si nguda, si erkuasa i bas bangsa Yehuda paksa si e, si tergelar Josia. Uga ia i bas kiningudanna, ia itangkuhken jadi raja nggantiken bapana Amon i bas umur 8 tahun. Cukup belia, labo lit pemetehna e, labo lit kepentarenna e, labo lit gegehna e. Ape ka i bas tradisi si nai, anak-anak denga banci saja la iergai. Tapi apa yang dilakukan oleh Josia di tengah-tengah Allah mempercayakan kepemimpinan Israel, bangsa Yehuda man bana. Adina sinen ku bas pengogenta luar biasa. Josia melakukan reformasi, perubahan secara menyeluruh, secara total i bas kegeluhen bangsa Yehuda, secara khusus di dalam bidang keagamaan. Sebab adina bangsana, rakyatna nggeluh erkemalangen man Tuhan, rakyatna nggeluh i bas kepatuhen man Dibata, tentu Josia pe la kapna latih merentah bangsa e, la kapna latih mimpin bangsa e. Adi sikaitken ku bas jabunta, kai nge akapndu lebe siban, khususna bapa, gelah la siakap latih mimpin jabunta e? Reformasi keimanannya kah? Soal kebutuhan kah? Soal keinginan anak jabu kah kita penuhi? Anak-anakta gelah la siakap latih mimpinsa? Reformasi apa yang akan kita lakukan? Membawa mereka takut akan Tuhan? Atau sekedar menuntut mereka sekolah tinggi? Menuntut mereka menjadi anak-anak yang tidak merasakan apa yang menjadi penderitaan saat ini? Memanjakan mereka atau apa? Josia datna kuncina. E maka teruh nari ibahanna, jelas ndai. I bas pengogenta, i bas ayat 1, ipepulung Josia kerina pemimpin Juda ku Jerusalem, jenari ras-ras ia ku Rumah Pertoton, itemani imam-imam, nabi-nabi, ras jelma si nterem, subuk bayak, bage pe musil. Ilakokenna reformasi i bas kegeluhen bangsa Yehuda. Dia tahu karakter bangsana, ietehna karakter bangsana, e maka ersura-sura ia untuk merubah keimanan bangsana lebe. Adi banci sinendehndu, anak umur 8 tahun biasana enda buen ngikut-ngikut. Aku kuidah anakta rumah, kempundu, beberendu, permenndu rumah umur 7 tahun. Masih banyak yang dia ikut kepada bapanya. Kai dalanken kami ras Nora, e si melala dalankenna. Seharusna adina siikuti ku je, apa yang dilakukan oleh bapanya Amon dan kakeknya Manase yang hidup tidak takut kepada Tuhan, itu seharusnya menjadi kehidupan Josia. Tetapi ternyata dia jauh berbeda dengan bapa dan kakeknya. Idah ndai jenda. Tiang-tiang bangunan rumah ertoto, rumah persembahen, si ibangun nini bulang ni tudungna bapana, kerina radaskenna. Dia berani tampil beda. Kai kakndu kuncina erbahanca maka Josia ngasup bage? Enda banci kari sinen i bas 2 Tawarikh 34 ayat 3. Kai nina? Pada tahun ke-8 pemerintahannya, usianya masih sangat belia, ia mulai mencari Allah Daud. Je kuncina Josia bisa mereformasi dirinya dulu. Iubahna lebe kebiasaan si lit i bas keluargana si la bagi ngena ate Dibata dengan mereformasi secara menyeluruh. Jauh berbeda dia dengan bapa dan kakeknya. Kuncina ndai, dia mencari Allah Daud. Enda si ilakoken Josia i bas kegeluhenna. Dari kecil dia sudah mencari Allah. Dari kecil dia mendekatkan diri kepada Allah. Uga kita sebagai anak-anak Dibata lebe pribadinta. Sebelum kita bicara soal reformasi terhadap kehidupan dunia ini. Melala kal kita ngerana soal reformasi terhadap bangsa negara, kehidupan berbangsa bernegara, kehidupan bergereja secara khusus GBKP. Berani tidak kita dulu mereformasi diri kita pribadi lepas pribadi? Enda lebe, sipedauh lebe hal-hal si la payo, si banci erbanca sirang kita ras Tuhan, si banci erbanca kurang kinitekenta, si banci erbanca semakin kurus keimanan kita di dalam hidup, semakin kerdil pengharapan kita akan janji Tuhan, termasuk situasi pandemi enda. Berani tidak kita mereformasi kembali keimanan kita, cara beribadah kita, ketutusenta erdibata? Aku malah merenung ribinai soal si enda denganndu. Jangan-jangan dengan pandemi ini Allah menginginkan reformasi total i bas kegeluhenta, caranta erkiniteken, caranta bergereja selama enda. E maka uga kita sebagai anak-anak Dibata, mari sireformasi dirinta. Carana uga, sinen ku bas 1 Korinti 3. Ikataken Paulus ndai i bas 1 Korinti 3 kai nina? Paulus ngandingken maka meritaken Berita Si Meriah e desken majekken sada bangunen. Jelas kataken Paulus, la lit palas si deban si banci pajekken siakatan Kristus. Orang yang hidup di dalam Tuhan, yang senantiasa mencari keberadaan Tuhan, kehendak Tuhan, kalak si bage maka banci payo carana erkiniteken nggeluh. Uga kita sebagai anak-anak Dibata, kai palasta nggeluh genduari? Apa yang menjadi dasar kehidupan kita saat ini? Apakah kita mendasarkan itu kepada jabatan kita, pangkat kita, materi kita? Atau keadaan kita sekarang yang menjadi penentu kehidupan keimanan kita? Lit ka kalak bage. Pandemi enda menjadi alasan untuk tidak punya dasar hidup, untuk jauh dari Tuhan. Ndauh gia akapndu kita ras Tuhan i bas masa pandemi enda, kai banci siban ia? Johanes 15 jelas. "Aku batang, kam dahan, adi ersirangna kam ras Aku, reh kerahna nge," nina. Jadi bagaimana kita mendasarkan kehidupan kita di dalam Tuhan, di dalam Kristus? E ngenca palas si nteguh. Kalak si nteguh nggeluh i bas Kristus, kai pe jadi, kai pe persoalenna, lit pe situasi kegeluhen la bagi ukurna, dia tetap berdiri teguh bersama Tuhan. La ibaba-babana perbeben e, la ijujung-jujungna perbeben e. Karena apa? Dia punya Tuhan. Dia akan meletakkan bebannya di bawah kakinya dan dia berjalan bersama Kristus di atas segala persoalan. E kalak si nggeluh i bas Kristus. Ola nge kita bagi sekalak perbapan dan perbapan arah Gugungah merenda. Dahinna rusur tiga panah. Tiga panah dan karaben maka buka. E makana ku juma ia lebe, pepulungna lebe, ulih jumana, terung boga lah, wortel ka sitik ah, kacang panjang ka, buncis sitik ah. E makana ban langa lit angkuten, jujungna rusur ku tiga panah. Jujungna rusur. E maka bas sada wari, reh temanna, lit mobil pick-upna. Lit mobil pick-upna. Lewat temanna ndai, perkuankenna si erjujung ndai. Kai kak ndu nina temanna ndai? "Kuja atendu e silih?" nina. "Ih, ku tiga panah silih. Naruhken enda ulih jumanta enda, ntah terakap ka kari je penukur gula ras sira rumah," nina. "Ih, sering kak tujunta e silih. Mari, mari, nangkihken motorta ena arah belakang kam. Depan enggo ka je turangkundu," nina. E makana ku datas kak ndu perbapan ndai, talangina kak ndu bak mobilna ndai, ku datas ia. Erdalan mobil ndai, prrrr, na seh tiga panah. Seh tiga panah, pengadi supirna ndai kak ndu mobil ndai. Nusur ia, reh nina bas ukurna, "Kusampatilah silih ndai, berat kal ndai babanna ndai, la kari terpesusursa atena." E maka nusur supirna ndai dendu. Ku belakang ia, la tanggung ia senggetna. Bayangken kak ndu, cur, cur panasna e asa-asa mbiri e. Litap bajuna e. Mamang ate supirna ndai, sungkunna, "O silih, gua kal maka bage kal panasenndu e?" nina. Sinik si erjujung ndai. Kepeken das mobil ndai pe jujungna lalap ulih jumana ndai. Sungkun supir ndai, "Gua maka jujungndu das pe kam silih, amparken min me la kak ndu latih," nina. "Ih, berat kari kak mobilndu e ateku silih," nina. Melala kak anak-anak Tuhan bage. Padahal nina Tuhan kai bas Matius, "Marilah kam si latih janah mberaten." Kalak si erpalas ku bas Dibata, si nggeluh ku bas kata Dibata, dia tidak membawa tantangan hidup. Bukan pandemi yang menjadi persoalan buat dia, yang malah menjauhkan dia dari Tuhan. Tidak. La bage anak-anak Dibata. Belajar kepada Josia. La bage. Iya. Yang kedua, yang perlu ada di kita adalah ketika kita hidup di dalam Tuhan dan kita menjadi rumah pertoton Dibata, ingan kesah Dibata erdahin, kita akan semakin diubahkan. Akan ada pertobatan sejati. Itu salah satu isi dari dalil ntah pe tesis si itempel Martin Luther i bas sada gereja i Wittenberg, Jerman. Kai nina i je? Tesis pertama dan keduanya, ketika Tuhan dan Guru kita, Yesus Kristus, mengatakan, "Bertobatlah," Ia menghendaki keseluruhan hidup orang beriman sebagai bagian dari pertobatan. Ertina kai? Martin Luther ngatakenca maka perjuangan Kristen dalam batin dan kehidupannya adalah melawan dosa. Kalak si nggeluh erpalas ku bas Kristus, yang hidup sebagai rumah Allah di mana Roh Allah bekerja, dia akan dibaharui dan akan sanggup melakukan pembaharuan terhadap kehidupannya. Itu yang dilakukan Josia. Ada perubahan. Kita rusur ndu, rusur kal kalak Karo. Bicara kita ndai kalak Karo ndai Josia, nggom sinile. La erluhu Josia, ni bulangna pe kutandai nina. Kalak Karo kal ka e. Kalak si bage sebenarnya orang yang menutup bahwa Roh Allah itu tidak bekerja dalam hidup. Jangan menilai orang dari keturunannya. Jangan menilai orang dari latar belakangnya. Roh Allah ketika kita memberi diri, mau memberi diri, hidup di dalam Tuhan akan mengubah segala sesuatu. Yeremia bas pengogenta, bas invokasionta kai nina, "Kubereken kuasa man bandu, ngeradasken, ngeruntuhken, bage pe mbangun." Siapa Yeremia? Bukan siapa-siapa. Orang yang tidak diperhitungkan. Bahkan dia cenderung sebagai seorang penakut, tetapi dipakai Tuhan. Luar biasa mpersingeti bangsa Israel. Iya, ola kita menilai. Pertobatan itu yang penting. Adi aku lit sada prinsipku adi soal enda. Tuhan tidak peduli siapa engkau dulu, tapi Tuhan ingin tahu siapa engkau hari ini. Si penting. Kita dendu kalak Karo melala kal cerita dulu. Ni bulangku marenda, nina kuta. Perintisna GBKP pendeta. Emeritus nina. Ni bulangna emeritus, ia Pilatus. Man kai turinken e? Lo man turinken kel e. Josia, ni bulangna bagi Pilatus, jahat, tapi dia seorang raja yang mereformasi. Jelas, i bas pengogenta adina sinan ku bas 2 Raja-Raja 23 ayat 25, la enggo pernah lit sekalak raja pe bagi Josia tutusna, nembah man Tuhan asa atena, asa ukurna, asa gegehna, ngikutken kerina undang-undang Musa. Kenca ia pe lanai enggo pernah lit raja si bagi ia patuhna. Ih, nama Josia betul-betul disuratkan dengan luar biasa i bas pustakanta. Kenca ia pe lanai lit bage. Bagaimana kita melakukan perubahan hidup lah, bertobat. Ula bagi kata Keleng Baru, ise, Datuk Muda Barus, erlajar robah, erlajar rusur, robah-robah lang. Erlajar ngena je rusur. Dendu kalak Barus ndai ka nge. Enda ia, makana gua kita melakukan perubahan hidup lah. Ola gelgel je, dendu kuangkat sitik kal. Bahan PJJ-nta minggu si lewat, alokenlah temanndu. Bagi Kristus enggo ngaloken kam. Kristus ialokenna kita bagi litna, tapi Kristus mengharapkan ada perubahan hidup di kita. Adi enggo ialoken kalak kita bagi litna, berubahlah. Ola kin pejangjang rusur dirinta, biakta si la uli e. Aloken aku bagi litna ntah je rusur. Itu dua arah. Adi kalak enggo ngaloken kita, ada perubahan semakin baik. Mamre, ola pejangjang rusur. Ma enggo metehndu aku marenda nari bage, ntah je rusur. Tangtangna kita erteman-teman gia, ma enggo metehndu aku bage ni. Enggo dibageng kam marenda nari, ia madinlah terilah ku jo, orat ni. Berubah. Itu yang Tuhan inginkan. Ada pembaharuan. Semakin hari semakin dibaharui. Semakin hari semakin mirip, menyerupai Kristus dalam karakter dan kasih. Itu yang Tuhan harapkan i bas kita. Uga kita sebagai anak-anak Dibata, si rubah, si tadingken si la mehuli. Apa saja yang membuat kita bisa jauh dari Tuhan, buangken. Itu yang dilakukan Josua. Ipedauhna kerina batar-batar ndai, iruntuhkenna, lit ka deba igilingna jadi abu, iamburkenna, tujunna kai? Gelah bangsa Israel olanai leket ukurna ku je. Iya. Pas nge bagi kalak narkoban enda, ban kami pernah ngepkep kalak narkoban 20 kalak, gugunga, runggunta marenda, lit 20 kalak ja. Suges nina. Megegeh pe aku ningen, adi deheri je rusur, sugesna kin. Gratis, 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 nina je rusur. Bage mbiak dosa enda. Adi ateta mereformasi kehidupan spiritual, apa yang bisa membuat kita jauh dari Tuhan, meragukan Tuhan, jauhkan dari hidup kita. Adi lit perbeben kegelisahan si erbanca urak kiniteken pengarapenta, mis pedauh, mis sibari, lit Dibata ngku ate. Ula kin bagi bibi beru Karo, gunga dua anakna, ia tading Sibolangit, kuta kami ras menda. Sada anakna tading Gugung, sada anakna tading Pancur Batu. Ya kata waria pe nini handa, bibi handa, angka 11 rusur. Sirup-sirup. Ini je rusur. Musim perlas pe sirup-sirup. Musim perudan bagenda pe sirup-sirup. Engkai? Ya, anakna si Gugung kandu erdaya payung, anakna si Pancur Batu erdaya es. E maka udan kenca wari e. Rukur ia, ih, lako nge payung anakku si Gugung atena. Tapi ingetna ka anakna si Pancur. Ia erdaya es kal anakku musim perudan bagenda la kakak lako e, kai kalah keripanna atena. Paksa musim las e, anakna si Gugung ka. Es anakku si Pancur Batu lako nge, si anakku si Gugung ke ka nge panne, adi las-las wari bagenda lot kalak nukur payungna jerusur. Maka kata wari pe sirup-sirup bage. Tempa la lit Dibata nggeluh enda bage. Ingan medem e pe lanai jadi ingan medem, ingan gudibah. Gudibah ku kaus, gudibah kemuhen, naktak ka papanna, tindihna ka ia. La reh tunduh, muat terang e reh tunduh, terkuak manuk, mana yang tertunduhken? Tunduh. Rugi kita. Segala yang bisa membuat kita ragu akan Tuhan, membuat kita jauh akan Tuhan, pedauh bas kita nari. Dosa jauhkan. Ola kari siakap dosa e, kitik-kitik nge teta je rusur. Lo lit dosa galang, dosa kitik. Seri kerina porsina, neraka kerina. Nembeh ate Dibata kerina. Iya, kitik-kitik nge teta rusur. Dendu. Bas sada wari dendu lit angin meter, babana kabang sada biji, biji-bijian. Biji ah ndai biji benalu, surindan nina kin kutata. E makana babaken angin ndai leket ia bas sada dahan pokat. Apokat enda galang kal. Mejile, sangana lit mutikna, erbuah mejile, mbur kal. Bulungna pe meratah kal. E makana ban kamilah ilustrasina me bage. Terjadi percakapan antara biji benalu ndai ras alpukat ndai, kai nina. Janari kam ndai teman, nina alpukat enda man biji surindan ndai. Iyah, kabang-kabang kujah ku jenda baba angin e. Ya, enda rembang ka cinep ka ku jenda, jumpa ka ita nina. Egi aku bingung ka enda, i ja nge enda aku tading nina biji surindan ndai. E maka kai nina alpukat ndai, nina biji surindan ndai. Kitik kang bagenda. E je saja kam tading bas dahanku e lo kari masalah kal e, nina. Aku kari merenakan kam, adi bagi kitikndu e nang, na je tambah warina berena nakan rusur. Reh galangna surindan ndai, reh galangna surindan ndai. 3 bulan mulai naktaken bulungna sada-sada batang pokat ndai, surindan ndai reh galangna. Timai penem bulanken surindan ndai seh suburna, batang pokat ndai mate, la surung erbuah. Biak dosa adi sipediat bagem, cep-cepna kinitekenta. E maka kecil besar, jangan biarkan itu. Ola kari siakap nyaman dengan sitik-sitik nge, lo kari teh nande si anu ah, ta je rusur. Lit ka adi bas Mamrena dendu, berbohong untuk kebaikan, lo dalih e, taga, lo tena. Adi aku sungkun lo tena. Untuk menutupi sebuah kebohongan dibutuhkan dua kebohongan berikutnya. Untuk menutupi dua kebohongan berikutnya dibutuhkan empat kebohongan berikutnya. E maka Mamre ulanai, sitik nge ta je rusur. Iya. Bagaimana kita sebagai anak-anak Tuhan lah belajar untuk menjauhkan segala sesuatu i bas kegeluhenta. Kuncina sada ngenca ndai. Uga kita nggeluh i bas Tuhan, nggit ipake Tuhan, meteruk rukur, sidarami kin Tuhan e, sibere kin dirinta. Ipakeken Dibata, sama seperti Martin Luther, dia dipakai oleh Tuhan. Josia dipakai oleh Tuhan, Yeremia dipakai oleh Tuhan, Paulus dipakai oleh Tuhan. Kuncina sada ngenca, ngerana kita spiritual itu kan menyangkut hubungan pribadi kita dengan Allah. Spirit, ada di situ roh, kekuatan roh si erdahin i bas kita. Ulanai kataken la lit Kesah e bas kami, ntar jeru. Aku e kakak mun, ih, gualang ini. Kerina kita lit Kesah Si Badia enda, saja uga kita makekenca, mau memberi diri tidak, mau diubahkan tidak. Adi kita kin siandalken ngubah dirinta ras ngubah kegeluhen enda, talu. Sura-sura dagingta saja pe mawen la tersimbak kita, e maka dibutuhkan keintiman dengan Roh Kudus dan kerendahan hati untuk dikontrol oleh Roh Kudus itu. Adi aku rusur ngadingkenca Kesah Si Badia e desken anak beru bas kalak Karo. Uga kin anak beru, ia si ngaturken. Kita merasa rusur dendu kalimbubu e si mehaga, adi bas aku lang anak beru e si hebatna. Dendu hebat nge anak beru e. Landek kalimbubu e. Teh kami nge enda kalimbubu gendangndu sekalenda, saja nen waktu enda labo ate kami la kam ndekah landek, e maka ngadi bas gungna, ngadi. Tabeh denga pe kak ndur landek, pengadina ngentu. Kita kakak ndu kari nggalari gendang e, ia pengadisa ate-atena. Bage min Kesah Si Badia ate kami. Dia yang mengatur kita, bukan kita yang mengatur dia. Lah kenca man e dendu luar biasa kak bahasa kalak Karo enda. Man bandu kalimbubu kami. Erkiteken lit denga kalimbubu si ngarak-ngarak perpan sangkep nggeluhta ndai, e maka kupak kede ena kam lebe minem tambar, nina. Situhuna dendu adina terjemahken secara langsung, ulanai kam jena, lawesken to, nina ngka e. Saja mehaga kal siakap rusur kalimbubu enda bage. Ate-ate kalak kita rusur. Bage. Begitulah Roh. Artinya Roh itu yang menjadi pengendali, pembaharuan. Seh maka kita semakin hari semakin diubahkan. Itu menjadi mesin dari dalam. Artina maka kegeluhenta lanai ipengaruhi i darat nari, erkiteken Kesah Si Badia ndai. Semua kita bisa dipakai oleh Tuhan, benaken bas dirinta, bas jabunta. Saja kerna Kesah enda perlu siukuri. Kuan-kuan si rusur kupake, Kesah Si Badia bagi si nununken manuk. Tendu nununken manuk. Lit sunun enda, lit manuk. Sununkenndu atendu manuk e, adi lit upar bas, tehndu upar, nipe kobra bas sunun e, lo ia nggit ku bas. Erkeok-keok nge, keok, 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 keok. Nah, la kin ia nggit bas. Kesah Si Badia pe lo nggit ku bas adi upar nge bas. Keakunta rusur bas, kesombongan kitanya yang di dalam, keangkuhan kitanya di dalam, Roh tidak akan bekerja. Kesah Si Badia la ia nggit singgur ras biak doni. Pedarat kerina. Kesah Si Badia erdahin bas kita. Ma bage. Pas bagi dua anak tading bas sada kamar. Dua anak enda beda ia biakna. Sada mejingkat kal ridi. Waluh kali sada wari ridi. Si peduaken waluh wari sekali maka ridi. Bicara tama bas sada kamar kak ndu, siapa yang kak ndu lawes? Si bersih ndai nge si lawes. Sebab labo ia nggit ersada ras si mbau. Pasti melket kakna si mbau ndai. Bagem Kesah Si Badia, lo ia nggit ersada ras biak-biak doni, sura-sura daging. Kosongkan diri kita. Itu yang dilakukan Josia dulu. Sebelum dia melakukan reformasi bangsa Israel, bangsa Yehuda, dia mereformasi dirinya dan keluarganya. Keturunan dari nenek moyangnya, dia perbaiki dulu. Enda kita lang bage mon. Bas gerejanta sentabi kal kami. Kita mau mereformasi GBKP secara institusi, runggun secara institusi. Kita sendiri la bage. Kita sendiri nggak mau berubah. Kita sendiri masih sering memandangi tanpa solusi. Iya, kita sendiri nggak terlibat di situ. Tapi kita mau mereformasi orang. Josia dia turun sendiri dengan perubahan dirinya. Makana uga kita sebagai anak-anak Dibata i bas kegeluhen enda. Maka si berikutna, adi enggo kita banci mereformasi dirinta, kita bisa mereformasi sekitar kita, keluarga kita, dan gereja kita dengan apa? Menyuarakan dan melakukan kebenaran. Adi lit si teh la payo bas jabunta, bage pe bas gerejanta, mari sipekena ras-ras. Sipekena ras-ras. Itu yang dilakukan Josia. Dia tidak hanya sekedar memerintah, tetapi dia ikut turun mereformasi semua. Adi ateta mpekena gerejanta, jangan sekedar konsep, jangan sekedar bicara, turun dalam pelayanan. Buat baginndu apa yang bisa saya lakukan untuk memberi perubahan dalam gereja Tuhan. Seharusna sidalanken i bas kegeluhenta. Ula kin bagi ni bulang gugunga, gua kin ban kena BP runggun ena, na je rusur. Bage-bage ku dah rusur ban kena pelayanan gereja. Lo bagena, nina. Ce gua ban kami bulang ni, la kuteh ukuri, nina. Nindu. Ngeri e. Melala kal jelma bage bas pelayanan enda. Dia ingin mereformasi orang, tapi dia tidak sendiri. Tidak mereformasi dirinya. Lit si la payo, turikenlah. Bas gereja enda turiken. Turiken erpalasken kekelengen. Labo gelah atendu, bene gereja enda. Lit si la payo bas kami serayanndu, turiken alu dem ate keleng, lemah lembut. Dengan tujuan gelahna serayanku e sikap, labo guna mpermelaken, ndabuhken ia. Benar, tetapi tidak santun, itu sama dengan radikal. Santun tetapi tidak benar, itu sama dengan penipu. Kebenaran dan kesantunan seharusnya berjalan seiring, ciri-ciri anak-anak Dibata. Benar kari si turikenndu e. Kita orang tua benar kal si kataken kita. Tapi arah kebenaran si belasken kita, turah akar pahit anak e, lanai bujur e. Bage kam bas gereja enda, benar kal nge kari pendapatndu e. Tapi kalau arogan kam, Ya, la lit kari gunana e. Martin Luther tidak arogansi, tidak. Iya. Uga kita sebagai anak-anak Dibata. Lit ka deba santun kin, adi istilah guna santuy nina. Seh kal hamatna. Tapi labo kari bagi hamatna, pemelaskenna, pengelakona. Bage. Iya. Makana kita, bagaimana kita? Mari suarakan kebenaran, sama seperti Yeremia. Kubereken kuasa man bandu ngeradasken ras mbangun, nina. Dibereken Dibata kuasa man banta guna mpekena kegeluhen enda, benaken i bas si kitik nari. Sada prinsip si rusur kugelem soal kebenaran enda. Lebih baik Anda dibenci semua orang, tetapi pada waktunya Anda berdiri tegak bersama Kristus. Lebih baik dihakimi oleh dunia ini, tetapi pada waktunya kita berdiri tegak bersama Kristus, ketimbang kita disukai dunia ini, tapi pada waktunya kita dihakimi Kristus. Doni enda la bage gundari. La pe payo, la pe jore ikut-ikut. Erkiteken kai? Mbiar nembeh ate kalak. Mbiar la ngena ate kalak. Takut tidak populer. Prinsip anak-anak Tuhan la bage. Biarlah dunia ini membenci kita, tapi pada waktunya kita berdiri tegak bersama Kristus. Pang pagi kita ngangkat takalte erkiteken benar perbahanenta ketika kedatangan Kristus pedua kaliken. E makana enda si jadi prinsip bas kita. Uga kita i bas kegeluhen enda. Enda kari rikut-ikut nge enda, asal enggo sibenai reformasi spiritualta, caranta engkelengi pe reh sikapna. Caranta erkiniteken pe reh sikapna. Aku mbiar kangkak reformasi ningen sekalenda edendu, pandemi enda mereformasi kita tentang kebaktian kita. Kebaktian online sudah menjadi tontonan, bukan lagi tuntunan man banta. Melala kal kinata idah kami bage, seluar gendek ia kebaktian. Janah bobok-bobok ia je. Olo reformasi si bage. Ereh longorna kita kari kerina di bage. Makana reformasilah, ibadah bagaimana ibadah. Biar ka aku reformasi perubahan ka mengikuti. Tetap sekalipun kita YouTube, kita online, pas bagi pengoratan PJJ-nta minggu enda. Jangan itu menjadikan kita mekarus erdibata. YouTube ntah online itu tetap menjadi tuntunan, bukan sekedar tontonan man banta. Makana marilah sipekena kegeluhen kinitekenta, siperembak dirinta ras Tuhan, ertoto kita man Dibata. Segala sesuatu yang bisa mengganggu kita, ego, kesombongan, hal-hal duniawi yang terkadang mempengaruhi kehidupan kita, keadaan kita, jauhkan itu. Dan semakin dekat kita dengan Tuhan kita. Makana i bas kegeluhen doni enda pe reh ngasupna kita. Kekelengenta pe pasti tetap ipelimbarui. Terlebih-lebih i bas kita persiapen enda dehndu. Ini pun reformasi mungkin. Bagaimana kita memaknai Natalta tahun enda di tengah-tengah pandemi ini. Jangan-jangan selama ini kita terlalu banyak mewah-mewahan, pamer-pameran, mengeluarkan biaya banyak tetapi melupakan begitu banyak orang yang tidak makan di bulan Natal. Mungkin saja, pemikiranku nge enda. Bagaimana gereja mereformasi kembali pelayanan-pelayananna, kebijakan-kebijakanna ku lebe wari enda. Bage pe i bas kita engkelengi. Ola nai engkelengi bagi doni enda. Apai si ngena atena, kelengina. Apai si la bagi ukurna, la ka kelengina. Enggo salah kita. Ma bage, bas gerejanta. Mari ras-ras sipekena kegeluhen pelayanan gerejanta enda. Ola keri bagi kuan-kuan kita-kita seberaya nina, kita-kita nje, kita-kita nje, kai pe benen. Bage, bas gereja enda pe melala kang bage, kita-kita nje, nah, kai pe benen, kai pe maidah. Bage. Iya. Makana bage, mari sipekena kegeluhenta. Tuhan si masu-masu, selamat mereformasi keimanan kita. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu katandu enggo idengkehken ialoken kami. La lit gegeh kengasupen kami, i bas kami ngaloken, nipati bage pe makeken kata Tuhan. E maka ipeteruk kami diri kami paksa enda, Tuhan. Kuasai kami alu kuasa KesahNdu si Badia, bereken man kami kepentaren, i bas kami enggo ngaloken kata Tuhan, gelah alu bage Tuhan, alu kuasa KesahNdu si Badia e, dingen kininggiten kami lako merubah kegeluhen kami reh ulina ku lebe wari enda. Tuhu-tuhu ilakoken kami pembaharuan spiritualitas kami. Benaken kami i bas diri kami, i bas jabu kami, bage pe i bas gerejaNdu. Alu bage kehadiren kami i tengah-tengah doni enda, tetap banci naksiken kerna kemulian ras keleng ate Tuhan. Terpujilah kami i bas gelar Tuhan Jesus, reh kami man bandu. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina kekelengen Tuhan. Gundari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1a nina, "O senina-seninangku, nginget perkuate Tuhan si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Tuhan saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." I bas kita nehken persembahenta sipuji Tuhan, alu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 181. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang, adi tanda negu terus, dame Surga lit bas aku, iusekenNa bangku, kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Gundari bengket kita ku bas pertoton persembahen bage pe siapata, ibereken kami lebe kesempaten man banta pribadi lepas pribadi ertoto man Tuhan. Ertoto kita. Sipersada totonta. Enggo isehken kami pingko-pingko kami, pribadi lepas pribadi, kerna kegeluhen kami, o Tuhan. Terbagasen asa si ngasup kami nurikenca man bandu, tek kami la terligen matandu natap ku bas kegeluhen kami. I bas kerina situasi kami, rencana sura-sura kami. I bas kerina pasu-pasu keriahen pe si tetap iberekenndu man kami, Tuhan. I bas kerina keadaan kami e, mindo kami maka Kam tetap si nampati kami alu kuasa KesahNdu si Badia. Gelah alu bage, Tuhan, i bas kami ndalani kegeluhen kami ku lebe wari enda pe, kerinana tuhu-tuhu i bas kiniteken, i bas pengarapen nandangi Tuhan saja, dingen ibereken Kam kepentaren i bas menyikapi kerina situasi kegeluhen enda. Gelah alu bage, Tuhan, tetap ukur, tetap pengarapen kami. I bas situasi kami si erbage-bage enda pe, tetap banci teridah kemulianNdu i bas kegeluhen kami. Pasu-pasu pe kesehaten kami kerina ras isi jabu kami, Tuhan. Mejuah-juah kami, bentengi Kam kami tetap alu kuasa ras kemulianNdu. Pedauh kuasa ilat mara bahaya, sakit pinakit si paksana berkembang pe i bas geluh kami. Tek kami sehat mejuah-juah kami kerina. Alu bage Tuhan, la terkendala i bas kerina tugas tanggung jawab kami, subuk i bas pendahin kami, bage pe i bas kami erkiniteken ersembah man Tuhan i bas kegeluhen kami. Pasu-pasu pe kami sebagai orang tua, Tuhan, gelah tuhu-tuhu reh ngasupna kami jadi wakil Dibata, lako mbabai si jabu kami, bage pe ngelaken keleng ateNdu. Sampati kami, tambah-tambahi kebijaksanan kami, saber ate kami, kiniersadan arih kami. Gelah alu bage Tuhan arah kami pe, malem ate kerina isi jabu kami. Anak-anak kami i bas kerina keberadanna, si enggo ipelimingken Kam ku tengah-tengah jabu kami. Subuk si kitik denga pasu-pasu tumbuh kembangna sehat mejuah-juah. Si enggo sekolah, si enggo erdahin, baik si lit ras kami tengah jabu kami bage pe sirang ras kami, erkiteken tugas tanggung jawabna sekalak-sekalak. Tuhan si mpersadaken kami i bas perkuah ateNdu, tetap bereken kesehatan, kiniteken tetap igelemna, nteguh, bage pe kebadian kegeluhenna tetap ijagaina. KesahNdu si badia si ngajari ia, i bas ndalani kegeluhen enda i bas pergaulen bage pe i bas ia nehken tanggung jawabna. Bage pe, o Tuhan, erbage-bage pendahin, erbage-bage usaha perpulungenNdu, terlebih-lebih Tuhan erbage-bage tanggung jawab si enggo ibereken Tuhan man kami guna idahiken kami. La lit gegeh kengasupen kami, i bas kami ngukuri ndalankenca bagi si ngena ateNdu. E maka mindo kami, Tuhan, Kam si mpegegehi, Kam si pengasup kami. Gelah kai pe si lakoken kami i bas tanggung jawab, i bas pendahin, i bas usaha kami, sentudu ras sura-sura Tuhan, idalanken kami kebenaran dingen kebujuren, janah arah si e kerina cukup pemereNdu sampur keleng ateNdu, malem ate kami i bas kegeluhen kami. Ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan Dibata, nandangi kerina pelayanan gerejaNdu si enggo iaturken, secara khusus i bas sada minggu ku lebe enda, baik secara runggun, secara sektor, secara kategorial, pasu-pasuNdu kerinana gelah banci erdalan alu mehuli. Tetap gerejaNdu banci ngepkep perpulungenNdu i bas situasi pandemi enda, i bas keterbatasan perjumpan kami pe. Terlebih-lebih kerina serayan Tuhan, subuk pandita kami, pertua diaken kami, pertua emeritus, diaken emeritus, pengurus sektor, pengurus kategorial, guru sekolah minggu, bage pe kerina kepanitian si lit i tengah-tengah gerejaNdu. Kam si nampati, Kam si mpegegeh ia, bereken Kam tetap kesehatan mejuah-juah ia, ersada arih megegeh ia, dingen kepentaren Tuhan si ngajari ia, lako tetap banci ngelai Tuhan, ngayuken pendiloNdu i tengah-tengah perpulungen enda. Radu ras kerina isi jabuna nora naras anak-anak pe Kam si masu-masusa, gelah jabuna pe keluargana tetap banci mendukung pelayanan kerina serayan Tuhan si lit i tengah-tengah gerejaNdu. Bage pe kerina perpulungenNdu tek kami, Kam si masu-masu, Kam si nampati, gelah ersada arih, ersada ukur kami, lako memajuken pelayanan gerejaNdu. Terpuji pe gelarNdu arah kerina pelayanan gereja Tuhan. Ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan Dibata, nandangi kerina anak-anakNdu si enggo nehken persembahen, subuk persembahen pengataken bujur, persepuluhen, bage pe kerina kewajiben-kewajiben kami i tengah-tengah gereja Tuhan, lako mendukung pelayanan si lit i tengah-tengah gerejaNdu. Bujur Tuhan i bas keterlibaten kerina perpulungenNdu, janah tole Kam si masu-masu tetap kerina perpulungenNdu, tambah-tambahi Kam pasu-pasuNdu, keriahen, kemalemen ate, terlebih-lebih kiniteken ku tengah-tengah kegeluhenna sehat mejuah-juah, jabuna pe tetap tuhu-tuhu nggeluh i bas sura-sura Dibata saja. Ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan Dibata, nandangi rencana anak kekelengenNdu, Melvin Samuel Sitepu ras Kinasih Saraswati, i ja i bas tanggal 15 November enda atena ngaloken pemasu-masun i dur Kam nari manteki sada jabu si mbaru Kristen i tengah-tengah doni enda. I bas kerina rencana sura-sura persiapenna, Kam si masu-masusa, gelah i bas paksana kerina erdalan alu mehuli. Bereken kesehatan mejuah-juah, subuk kekelengen kami enda bage pe ras kerina keluarga, gelah alu bage Tuhan la teralang kerna sura-surana si mehuli. Janah i bas paksana Tuhan ialokenna pemasu-masun i dur Kam nari, tuhu-tuhu malem atena keluarga si mbaru enda pe pepagi jadi keluarga si erkemalangen nandangi Tuhan. GerejaNdu erbahan rakor program tahun 2021 i bas situasi pandemi kami genduari enda si la teh kami katawari ngadina Tuhan, katawari banci kami nggeluh normal mulihi. Tapi i bas si e tek kami Tuhan la ngadi pelayanan gerejaNdu, e maka Kam si masu-masu rakor program si ate kami lakoken kami i bas runggun enda, i bas tanggal 22 November enda. Kam si nampati, Kam si masu-masu, KesahNdu si Badia tetap si ngkuasai pusuh ukur kami, ngajari kami alu kepentarenNdu, bage pe kerina anak-anakNdu si terlibat i bas si enda, tuhu-tuhu bijaksana ngukurken pelayanan si sentudu ras sura-sura Tuhan, gelah arah pelayanan gerejaNdu tetap tuhu-tuhu dat perpulungenNdu nanam keleng ate Dibata i tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe, o Tuhan, i bas paksa enda, ertoto kami nandangi kekelengen kami Nora Nande Merina Sembiring Milala, bage pe Pretimania Beru Ginting si paksa enda lit i bas pemulihen kesehatan enda pe Tuhan, Kam si masu-masu ia, Kam si nampati ia. Tetap bereken Kam semangat man bana kiniteken pengarapen, pasu-pasu tambar pengalimen si pakekenna. Secara khusus i bas paksa enda ertoto kami Tuhan, nandangi kekelengen kami, Pertua Bapa Praja Tarigan. I ja o Tuhan, i bas wari si pepagi, kekelengen kami enda, serayanNdu enda, ngelakoken ntah pe ngelewati sada proses medis operasi bypass jantung i rumah sakit jantung. Enda pe o Tuhan, Kam si nampati ia, Kam si masu-masu ia, KesahNdu si Badia, mereken semangat, ketetapen ukur, pengarapen si nteguh man bana Tuhan, gelah alu bage tenang ia, sebab tek kami i bas Tuhan la lit si metahat, pemasu-masun Tuhan tangkas nandangi serayanNdu enda. Bage pe o Tuhan, Kam si masu-masu kerina tim medis, perawat, dokter, peralaten si pakeken, gelah alu bage Tuhan, kerina proses operasi enda banci erdalan alu mehuli. Tek kami Tuhan tetap melawat kekelengen kami enda i bas kekotenna paksa enda pe. Keluarga si ngadep-ngadep pe Tuhan si nampati. Bereken Kam ketenengen, kedamen, bage pe kiniteken ras pengarapen, gelah keluarga pe tetap ngasup ngepkep serayanNdu enda, engkelengi serayanNdu enda bagi si ngena ateNdu, alu bage arah perhatian kekelengen keluarga pe reh tetapna ukur serayanNdu enda i bas menjalani operasi pemulihen kesehatenna pe. Ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan Dibata, nandangi keluarga Bapa Gilbert Barus, si bas piga-piga wari si lewat erceda ate, erkiteken nande i tengah-tengah jabu Nini Iting Gilbert, enggo idilondu ngadep ku adep-adepenNdu. I bas ceda ate, aru ate keluarga, Tuhan si nampati, Tuhan si masu-masu, KesahNdu si Badia mereken penghiburen, pengapul si tuhu-tuhu, bage pe kesehatan kiniersadan man kerina keluarga si itadingken, gelah arah situasina enda pe tetap banci isaksikenna kerna kinitekenna nandangi Tuhan. Ertoto kami i bas paksa enda nandangi kerina kekelengen kami si berulang tahun i bas minggu enda. Kekelengen kami Nande Excel Barus beru Pinem, Bapa Sofia Barus, Nande Angel Ginting beru Tarigan, Pertua Nande Rendi Purba beru Ginting, Bapa Teresia Gurusinga, bage pe Bapa Reza Tarigan. I bas pertambahan usia kekelengen kami enda, orang tua kami enda, Kam tetap si masu-masu, sehat mejuah-juah, panjang umur, tambah-tambah kengasupen kemalemen atena i bas ndalani kegeluhen enda. Terlebih-lebih Tuhan tek kami, maka ku lebe wari enda pe tetap inanamina kiniulin Tuhan i bas kegeluhenna si tep-tep wari, tambah-tambah pe kedewasan i bas erkiniteken, i bas ertanggung jawab i tengah-tengah jabu ras pendahin. Ertoto pe kami nandangi keluarga Bapa Eng Surbakti, i ja i bas tanggal 4 enda pe ia ulang tahun perjabun. Tuhan tek kami, Kam ndube si manteki perjabun enda, keleng ateNdu jadi palas perjabunna, e maka ku lebe wari enda pe Kam tetap si masu-masu jabu kekelengen kami enda, gelah alu bage arah jabuna pe tetap terpuji gelar Tuhan. Pasu-pasu kinitekenna, Tuhan tetap si jadi palas persukuten i tengah-tengah kegeluhen jabuna, keleng ateNdu jadi palas kiniersadanna, alu bage malem atena anak-anak kerina pe pasu-pasu i bas keberadanna, tambah-tambah kesangapen kemalemen ate kekelengen kami enda, rikut ras pendahinna pe tetap ipasu-pasu Dibata. Bage pe, o Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami, nandangi situasi kami paksa enda i bas pandemi COVID-19 enda, Tuhan tetap si mpegegehi, si nampati kami, la kote la kelesehen kami i bas kiniteken kami. Sebab tek kami keleng ate Tuhan la nadingken kami, Dibata kami ndauh belinen, asa kerina situasi kecibal kami paksa enda. Bage pe, o Tuhan, pasu-pasu kami gelah tetap kami pentar bijaksana menyikapi situasi paksa enda. Tetap ikuti kami protokol kesehatan, la kami jadi anak-anak Tuhan si mesera guna iaturken, tapi ikut kami mendukung pemutusan rantai penyebaran pandemi enda. Pasu-pasu pemerintah kami, tim medis kami, si tetap berjuang pe i bas penanganan pandemi enda. Tuhan si mereken gegeh kesehatan, bage pe kepentaren nandangi ia. Para ahli kami pe tek kami, Tuhan si masu-masu, seh paksana vaksin guna tambar COVID enda pe banci idatken janah banci tuhu-tuhu enda maba keriahen kemalemen ate i bas kegeluhen kami. Ertoto kami i bas paksa enda kerna persembahen si enggo ipepulung kami, aloken dingen pasu-pasuNdu si tading i bas kami pe, o Tuhan. Kam si ngajari kami ngaturken dingen makekenca i bas geluh kami. Kerina anak-anakNdu si enggo muat bagin i bas ibadah kami wari enda, Tuhan ersemulih, Tuhan si masu-masu, sehat mejuah-juah, tambah-tambah kemalemen ate kami, keriahen ukur kami, i bas kami ngelai Tuhan i tengah-tengah geluh kami. Sirang pe kami kari sada ras si debanna, Kam tetap si nemani kami. Pepayo pusuh ukur kami alu kuasa KesahNdu si Badia. I bas kami ngukuri ndalani geluh enda, sentudu ras sura-sura Tuhan jadi pasu-pasu kami i bas kegeluhen enda. Terpujilah Kam. Enda me pertoton pingko-pingko kami, kegeluhen kami pe tetap endesken kami ku bas tan keleng ateNdu reh kami man baNdu, i bas sada gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo sidah maka Tuhan tetap make kita jadi temanNa, guna maba kiniulin i bas kegeluhen gerejanta. Nggit nge kam makeken dirindu alu tutus maba kiniulin i bas gereja Tuhan? Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate makeken diri kami jadi temanndu mbangun kiniulin i bas gerejandu. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Jesus. Alu bage banci sidat kai sura-sura Tuhan, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Erpadan kami, o Tuhan, lako netapken ukur kami i bas ndalanken sura-sura Tuhan, gelah geluh kami erguna man gerejandu. I bas mpeteguhi perpadanenta man Tuhan, sipuji Tuhan Kitab Ende-Endenta 323, 1 ras 2. Sura-sura daging lawanlah tetap, jadi makan talu tambah gegehndu. Sura-sura jahat simbaklah tetap, araplah man Yesus, tentu kam menang. Mindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap pagu, inilah kita menang, menang ras senang. Urndu meciho, la ercinengga, pake kebenaren, nggeluh bas terang. Araplah man Yesus, tentu kam menang. Mindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap pagu, inilah kita menang, menang ras senang. Ertoto kita bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan, maka ula kam seri ras doni enda. E maka alokenlah pemasu-masun idur Tuhan nari, si tetap mpelimbarui geluhndu. Tuhan sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Tuhanlah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Kebaktinta enggo dung, masuk kita ku bas paksa teneng. Paksa teneng si benaken. Amin. Selamat hari Minggu, Dibata si masu-masu kita kerina. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa, si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Erta-erta kebayaken i bas Kam nari reh. Kam merentah alu kuasa ras gegehNdu Tuhan Dibata. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Genduari, o Dibata, kusehken bujur bandu. Terpuji Kam si mada kerina, si ngkelengi kegeluhenku. Si nasa keleng ate Tuhan.